Wéh, Tol. Tol. Wéh, cai. Telah yé. Mesen aki di warung. Eh, aki kan nu majemuh janiné. Jani kalahin ka warung kéto. Sing kalahin ja matan ainé. Eh, lén awaké sing mamasker. Kurenan cai mesu, meli yéh 20, mayah denda 100. Totalnya 120 meli yéh awaké. Eh, kéné ba cai masuk di zaman Covid deh. Atau né masuk ngaba tain sampi, ayo sampai né ci kandong ngaba sekolah. Eh, né suba ada aplikasiné di HP, di Warung Elah Hati. Nih, download aplikasi di Warung. Nah, di Play Store. Ya, ya. Aktifkan GPU. Oh, GPU kayaknya murut, cai. GPS. GPS. Sudah tinggal pilih ba cai. Set. Ah, ini nasi goreng alih. Eh, awak kebutuhan cai ini, iya, yang nasi goreng alih. Lé akuan ini, ting. Ah, mara tentukan lokasi cai ini. Oh. Ini alih nih. Tet. Ah, ci ja ngoyong. Ah, asal sangsit, KTP Panji. Ah, ngoyong dini di Lovina. Ini seputaran Singaraja Lovina dén nih. Oh, gitu. Oh, nah. Kau dén. Oh. Ah, ini teka ba. Masukkan keranjang. Iya, iya. Antiangin itu. Oh. Antiang sampai kering, cai. Cai ini. Hei, Pak. Eh, mai. Mai, mai. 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 Oh, sini belakang didik, cai, ada didik, joh, ada didik nih. Salah jalur Bapak itu. Ayo, ini. Mai, mai. Ah, itu kecosan nih. Mana nih, cai? Mari ya. Wih, dalam anaknya nani, cai. Oh, cai, olah anaknya. Iya, nah, anak iya mainnya, cai. Wih, joh, nana mau. Wih, bentar, mobil aja main celaka. Rurungé ya main. Nah, ada rurungné mai. Eh, malu mundur deh. Men, kita yang akan nyemak motor lu nah. Oh. Eh, lengget. Aku anu main lagi, halo, apa lo kan, Pak? Nah. Ih, ngangsur angkiané. Aduh. Ih, sing nawang lo. Ah, di Samudra Pasai ya, parkir. Makasih, Pak. Apa makasih? Transaksi konen kecere mai aba lu. Ini turah lu deh. Dalam bapak itu, Cek. Jauh kali parkir anaknya nanti. Aduh, sing mayun. Kapal ternyata sedang parkir ini, Pak. Aduh. Aduh. Oh, ya, Pak. Aduh. Ah, ini tuh pesan lain sih. Bapak aja ngaduan ini. Saya kudu pesan, Cai. Besik. Besik. Sing kuangan, Pak. Bener ya kuangan tuh, oke, minyak ya mesen. Aja. Wah, oke lelah. Tadi kenapa? Hah? Ada aku ada praktis teh. Hah? Ya sing baat ngabe, sing kewina awake. Udah. Udah. Oh. Kemasan sasetan. Eh, ini sih emang tujuan awake. Ai, sasetan. Ini sep-sep nani. Sana apa mana? Eh, bener deh. Di itu tinggalin di aplikasi nih. Kan kena tulisannya 19.000. Ini, Pak. Vespa sih ada, Pak. Nah, sing si kena ongkos kirim. 19-an sih ada. Woi, Bang, ya subuh awake mesti nyusuk ya, Ben. Oh, sajan ongkos mau jalan busan. Makasih, Pak. Oke, oke, sama-sama. Yo, jadi. Ya, ya, ya. Semangat nih, Cai. Oh. 10 sih, Cai. Tadi udah dua kan 20. Bisa aja. Mudah berarti, Cai. Mudah ya. Oh. Aku ada kecak bensin tuh. Abang sama, Pak. Awake lelah nih. Ah, ingat ya, Cai. Nah. Ada 10 sih. Ada, ada. Itu semua, nih. Yo, hati-hati, Pak. Pakai masker, Pak. Siap, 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 Pak.